машинамыз бар, қарындас. Ішіне, ананың ішіне қосып, камераға бәрі түсіп қалды. Қосып жібердіңіз ананың ішіне. Қазір ашылайыз ананың ішіне. Қосып жібердіңіз. Анда көкке қосыңыз. Мен түсіндім. Камераға бәрі, мынау высокоточный камера, мен алдай алмайсыздар. Ол по-любому галочка қойды. Мен көрдім, біраз жерден көрдім. И братуха, сен енді көрдім. Нұр отаның ішіне. Ақ жолдықтың алдынан ана кісі екеуі қосып жіберді. Мен бәрін мынаған камераға түсті. Ренжімеңіздерші. Чисто мені жіберіңіздерші. Просто санаңызда болды. Мен специально сол высокоточный әкеліп отырмын. Бәрін галочканы көріп отырмын. Көрдім мен ана жақта жиналып тұрған бәрі өтіп кетті. Бәрі түсіп қалды. Сенбесеңіздер көрсетіп беремін. Видите, андағылардың бәрі Нұр отан. Көрдіңіз ба? Қазір Нұр отанды түгел алыңыздар, бірақ Нұр отанды санаңыздар маған. Болды. Чисто Нұр отан. Көрдіңіз ғой өзіңіз, алдыңыз ғой. Мынаны қараңыз, міне. Жоқ, мынаны сіз өзіңіз листовать етіп тұрмыз. Осылай, жаңағы өзіңіз фильтровать етіп тұрмыз. Продолжение следует...
олардан да санай беріңіз.